Del callau a la balo, de la mà a l la raqueto. Long des sègle, lo joòc de paumos es manti un còp metamorfoat per seduir los amatus. En Franço, s’n presento’ius mai duun nou varianto. Se lo país basca sa peloto, l’engo ddoc a son tambornèt. Den primièr plebiscitat per l’lèit, lo joòc es adoptat al campère, un sonlentzig s’enriquesis de mozucitas. La pratico avanzo considerablement al seglebin. Nais un alar la primièros regglo uniformos e los primièrs concurses. Uno federaciiu es creado en 1923 e recep lo sustén de feibres locals. La vers moderna upaso duos equipos de 5 sus un terénn de 4.000mètre de lung sus vin mètre de lar. Muidos de tamburetss, las equiposcambion la balo de parte d’tro de, de la basso o crisi aarribo di l’zannnado trennto. L’escriba u cittàità Max Rucqueto, gigaire pasunaat, va toutt fa per salvar l lo taburnet. Uno segudu federaun es creaado, l la lairelosvolucionun e lo ritme del joògs sa celro. Ruqueto descurís en Italio un esport similar, lo tamambuellhou. Aquest encure dubris daamios nubelos. Sem manlevo al cusi transalpisu material, Un tambornèt de pèl de miòl mai performant que lo de pèl de cabro de l Langnguocc. Suppre toutt, franceses, italis, mas tabè alemans, braè e escoceses s’afronta una locasun de campionats internacionals. Lo tambornèt coneis pas de frontèros.